Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы лидер Владимир Путинӕн бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынц нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм. Бӕрӕггонд цӕудзысты республикӕйы уӕнгты ӕрцӕуӕг фӕткхалӕн цаутӕ. Декабры мӕйы кусын райдайдзӕн проект «Ӕдас горӕт». Медико-социалон центр «Забота» уагъд ӕрцыд ӕрвылазон диспансеризаци. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн Владимир Путинмӕ ис уӕлдай хъарм ахаст. Бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ абон Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕгӕн зӕгъынц Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм се ппӕт дӕр. Ӕвдӕм октябры Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Уый райгуырд 1905 дыккӕгӕм азы Ленинграды. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргълӕууӕгыл абоны хӕст кӕны 69 азы. Владимир Путин ӕнӕдызӕрдыгӕй у йӕ бӕстӕйы ӕцӕг лидер ӕмӕ нымад цӕуы дунейы тыхджындӕр политикыл. Владимир Путины ӕддагон политикӕйы фӕрцы дунейы ӕхсӕнады бахъуыд Уӕрӕсейы хъуыды хынцын. Уӕрӕсейы ныхмӕ информацион хӕст, санкцитӕ, кӕцыты нысан у бӕстӕйы экономикӕ рауатмӕ ӕркӕнын, нӕ бантыст бӕстӕйы басӕттын йӕ лидеры сӕрмагонд миниуджыты фӕрцы. Владимир Путинӕн стыр роль ис Хуссар Ирыстоны историйы, уымӕн стыр кад кӕнынц нӕ бӕстӕйы. Жестче действовали грузинские войска в Осетии в 1919 и 1920 годах. По сути говоря, это именно то, что сегодня называется геноцидом. Все это хорошо бы знать сегодняшним грузинским властям. Нельзя об этом забывать никогда. Если грузинские сегодняшние власти хотят наладить отношения с народом Абхазии или Южной Осетии. Хуссар Ирыстоны адӕм фидарӕй зонынц сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад нӕ къухы кӕй фӕрцы бафтыдысты, уый. Уӕрӕсейы архайд адӕмӕн радта сабыр царды ныфс. Хуссар Ирыстоны паддзахадон хӕдбардзинад фыццагдӕр банымадта Уӕрӕсейы Федераци. Дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты бахъахъхъӕныны фӕдыл Владимир Путин цы ныхас загъта, уый ӕххӕст ӕрцыд, ӕмӕ 13 азы фӕстӕ дӕр йӕ тых нӕ сафы. Мы делаем все для того, чтобы обеспечить и социально-экономическое развитие республики, и обеспечить безопасность. Нет никаких сомнений, что и дальше работа в таком же ключе и в таком же качестве будет продолжена. Россия остается ведущим торгово-экономическим партнером. У нас есть и инвестиционная программа, ряд других программ, направленных на поддержку республики. Я очень рад возможности сегодня все это с вами обсудить. Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм Уӕрӕсейы политикон курс республикӕ сӕндидзын кӕнын, инфраструктурӕйы ӕмӕ экономикӕйы райрӕзт, ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр дывӕрсон ахастытӕ фидар кӕнын хӕларадон бӕстӕйӕн у ӕнӕаивгӕ. Тыбылты Эльвира, Тататы Оксана, Эдея Ефимкина, информацион рауагъд абон. Куырыхон ӕмӕ ӕнтыстджын политик Владимир Путинӕн абон арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Арфӕйы дзырды Цытджын Владимир Владимиры фырт, зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн, куыд Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг, афтӕ дӕ архайд ӕмӕ тыхты фӕрцы бӕстӕ ногӕй райста дунейы раззагондӕр бӕстӕйы статус. Бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схызт бӕстӕйы кад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгтыл йе ндӕвдад. Ацы хъуыддаг историон перспективӕтӕ радта нӕ бӕстӕйӕн дӕр, кӕцыйы хъысмӕт ӕнусты дӕргъы ӕнгом баст у Уӕрӕсеимӕ. Владимир Путинӕн Бибылты Анатоли загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕгӕрон тыхты ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ Уӕрӕсейы паддзахады ӕмӕ йӕ бирӕнацион адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы уынгтыл кусын райдайдзӕн 86 видеокамерӕйы. Уыдон ӕвӕрд цӕуынц проект «Ӕдас горӕт-ы фӕлгӕтты. Видеокамерӕты фӕрцы бӕрӕггонд цӕудзысты фӕткхалӕн цаутӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны проект Ӕдас горӕты дыккаг этап ӕххӕст кӕныны хъуыддаг, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты фото ӕмӕ видеоцӕстдарды стай ӕхсӕз камерӕ самал кӕнын, сӕ сывӕрын ӕмӕ куыд кусынц, уый бафӕлварын. Аппаратон-программон комплекс Ӕдас горӕт хӕссы ӕппӕт республикӕйыл дӕр ӕмӕ ахъаз кӕны хицӕнхуыз фӕткхалӕн цаутӕм оперативон ӕгъдауӕй хъусдарынӕн. Программӕ ӕххӕст цӕудзӕн 2002 дыккӕгӕм азмӕ. Я обращаюсь к населению, к водителям нашей республики, да, которые вот, разъезжают По городу у нас на каждой улице, наверное, будут выставлены видеокамеры, которые будут фиксировать нарушителей правил дорожного движения. И в связи с этим я обращаюсь к водителям, да, чтобы вот водители, вот сейчас она, этот безопасный город по линии ГАИ заработает, и чтобы водители сами, да, уже знали, что вот скоро их будут фиксировать, нарушителей правил дорожного движения, и чтобы они соблюдали правила дорожного движения. Если они будут нарушать, у нас заработает ЦАФАП, который будет фиксировать всех нарушителей, и каждому водителю, который нарушает правила дорожного движения, к ним постоянно будут приходить вот письма, письма счастья с нарушителями правил дорожного движения, которые они нарушают. Фыццаг этапыл ӕнтыстджынӕй ӕххӕст ӕрцыд. Уый у бӕрӕггӕнӕнты фӕдыл куысты центрӕн ифтонгад самал кӕнын. Куыстыты дыккаг этап у иууыл масштабондӕр ӕмӕ конд фӕуыдзӕн декабры мӕймӕ. Программӕ йӕхӕдӕг, кӕцы ахъаз кӕны алыхуызон фӕткхалӕн цаутӕм оперативонӕй хъусдарынӕн, хъуамӕ скуса ӕввахс рӕстӕджы. Комплекс ӕдас горӕт ныббиноныг кӕнын ис президент Бибылты Анатолийы сӕрмагонд цӕстдарды бын. Системӕ хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл, цӕмӕй фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ист цӕуой ноджы эффективондӕр фӕстиуджытӕ. В письме будет конкретно будет указано фото того транспортного средства, который нарушил правила дорожного движения. И водители, которые будут управлять транспортными средствами, да, вот, они будут получать вот эти письма. Да, мы их будем штрафовать. Вот эти. В случае, если они будут не уплачивать вот эти штрафные санкции, они будут направляться приставам, и приставы вот будут проводить ту работу, которая кашисам вот именно приставам, и они тоже будут выполнять свою работу с тем, чтобы они выплачивали свои штрафы. Проект ӕххӕстгӕнӕг у Юг-Телекомы къухдариуӕгад. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, дыккаг этапы сӕйраг куыстытӕ конд ӕрцӕудзысты ацы аз фыццӕгӕм декабрмӕ. Ацы хъуыддагыл организацийы командӕ бацархайдзӕн ӕппӕт тыхтӕй дӕр. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд Абон. Ноджыдӕр ма Цхинвалы карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕртӕ скъолайы. Дыууӕ къуыримӕ ма карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты цалдӕр скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдоны дӕр. Сӕ сыхгӕныны фӕдыл фӕндон рахаст ӕрцыд ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хсӕн гриппӕй ӕмӕ коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ кӕй рабӕрӕг, уый фӕстиуӕгӕн. Горӕты администрацийы ахуыры управленийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырадон уагдӕттӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдард цӕуы уавӕрмӕ. Скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц, кӕд ӕмӕ чи фӕрынчын, уыдон нымӕц 2% фылдӕр у, уӕд. 20 октября с текущего месяца школы 1, 11, 12 закрыты на карантин. Значит, завтра у нас с карантина выходят школы номер 6 и школа номер 9. Ну, пока что у нас информации какой-то о продлении карантина в этих школах нету. Вероятность большая, потому что у нас вот 18-й садик должен был выйти 7 числа, а ввиду того, что персонал не выздоровел, им продлили карантин. Поэтому мы ждем пока информацию, да, окончательно, она не окончательно. Закрыты первый ДОУ, 18 и 13. Первый ДОУ у нас выходит 13 числа, 18 11 числа и 13 10. Ежедневно они подают информацию в Саннадзор, причем отслеживают количество заболевших, не просто пропускающих, а именно заболевших. И вот по этим анализам, так сказать, ситуации там выносят решение конкретно по каждому садику. Медико-социалон центр Забота кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕн уагъд ӕрцыд ӕрвылазон диспансеризаци. Ног низтӕ сын бӕрӕг не рцыд. Диспансеризацийы фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Медико-социалон центр Забота цӕрджытӕн уагъд ӕрцыд ӕрвылазон диспансеризаци. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ басгӕрстой медико-социалон центры 80 цӕрӕджы ӕмӕ кусджыты ӕнӕниздзинад. Дохтыр Джиоты Инга нӕ исӕн къордӕн куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ пациенттӕ ныры онг цӕмӕй тыхстысты, уымӕй уӕлдай сын ницы низтӕ рабӕрӕг. Проводимое мной лечение было соответствующее. То, что было у некоторым пациентам было дополнено недостающая терапия. Центры чи цӕры, уыдонӕн сӕ фылдӕр тыхсынц невралгион низтӕй, фӕлӕ се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ тыхсынц ӕндӕр низтӕй дӕр. Больные с заболеваниями нервной системы, с когнитивными нарушениями, дисциркуляторная энцефалопатия, когнитивные нарушения, деменция старческого возраста. Вот, и также заболевания сердечно-сосудистой системы. Это в основном гипертоническая болезнь, атеросклеротический кардиосклероз. У нескольких больных также имеется нарушение ритма, постоянная форма фибрилляции предсердий. Есть больная, да, которая требует более пристального внимания, но больная немножко с характером, да, мы пытаемся ей как-то доказать, что надо лечиться, надо принимать таблетки, все. Ну, нам удается ее уговаривать, и все как-то она решается все-таки на лечение. Центры цӕрджытӕн арӕзт ӕрцыдысты анализтӕ, кардиограммӕ, УЗИ, афтӕ ма сӕ басгӕрстой кардиолог, психиатр, хирург, невролог ӕмӕ офтальмолог. Хъотайты Сергейӕн цалдӕр азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыд диагноз райдиан катаракта. Низ рабӕрӕг кӕныны фӕстӕ уый ӕрвыст ӕрцыд цӕстыты лазерон коррекцимӕ. Абон Сергейы басгӕрста дохтыр ӕмӕ рабӕрӕг, уый тынг хорз кӕй уыны. Это Н. Это? В. Стопроцентно. Его прооперировали на оба глаза, поставили искусственный хрусталик, и сейчас он, как бы, видите, видит 100%. Спасибо, Ацы кары адӕм се нӕниздзинадмӕ сӕ хъус дарынц лӕмбынӕгӕй дӕр ӕмӕ диспансеризаци рацӕуыны хъуыддаджы хайад фӕисынц активонӕй. Уыимӕ иумӕ ма центр Забота-йы цӕрджытӕ райгонд сты сӕ царды уавӕртӕй. Здесь нам очень хорошо и спасибо нашему государству лично. Я доволен очень. Смотрят за нами очень хорошо и кормят. День три раза, пожалуйста. Чистота, порядок везде кругом. И мне кажется, все довольны, все буквально. Центры дохтыр Джиоты Инга бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн ахӕм хъусдарды ӕмӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ ифтонг кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Я хочу выразить благодарность Министерству здравоохранения, социального развития в лице министра Ананьева Сусана Утаровича, в лице заместителя министра Чучевой Аллы Руслановны, которые способствовали организации нашей диспансеризации. Ног бӕстыхаймӕ рахизгӕйӕ центрӕн сӕ бон райсын у фылдӕр адӕймӕгты. Зӕронд бӕстыхаймӕ абаргӕ ам ис 35 бынаты фылдӕр. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Коцтаида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы архайын райдыдтой спорты олимпион хуыз тхэквондойӕ. Тренировкӕтӕ уадзы тренер Гуыцмӕзты Валери. Уый чысылӕй фӕстӕмӕ архайдта хурыскӕсӕйнаг ӕмбуархӕстӕй. Тренерон куыст та райдыдта Уӕрӕсейы. Ног ахуыры азы райдианы ныййарджыты разы слӕууы фарст, сӕ сывӕллӕтты кӕцы спортивон секцимӕ бакӕной, уый фӕдыл. Ацы хъуыддаг чи нӕма аскъуыддзаг кодта, уыдонӕн ныр фӕзынд ног фадат. Сентябры мӕйы республикӕйы фӕзынд спорты ног хуыз – тхэквондо. Уый у хъӕбысхӕсты скӕсӕйнаг хуызтӕй сӕ иу, кӕцы хаст ӕрцыд Олимпион хъӕзтыты номхыгъдмӕ. Ӕндӕр хуызтӕй уый хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ тохы рӕстӕджы активонӕй кӕй пайда кӕнынц къӕхтӕй дӕр ӕмӕ къухтӕй дӕр. Тхэквондо Цхинвалы гом ӕрцыд спортсмен ӕмӕ тренер Гуыцмӕзты Валерийы хъӕппӕрисӕй, кӕцымӕ хъӕбысхӕсты скӕсӕйнаг хуызӕй архайыны хъуыддаджы ис стыр фӕлтӕрддзинад. Фыццагдӕр бостӕн Дворец Пионеров-мӕ, потому что ам Ирыстоны мидӕг нӕхимӕ залы хабар тынг иду баззау. Ӕмӕ уым директор Джуева Ариана Константиновна сӕрӕбон бирӕ мӕ випойт бамбӕрста, ӕмӕ мын загъта, мӕнӕ зал, мӕ бынат, табуафси, мӕ сывӕллӕттимӕ кус, мӕ хъуыдытӕ йын бамбарын кодтон, разӕрдтон. Уый фӕстӕ йын тӕккӕ иуӕндӕсӕм скъолайы мӕ Юза Григорьевна директор чи у скъолайы, мӕ мӕ уый дӕр бахатыдис ӕмӕ дам нӕ сывӕллӕттимӕ дам кусай. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, мӕ иннӕтӕ кӕмӕн ахӕм, значит, третьего бойдам через день вӕм бойда вторник, четверг, суббота кусӕм хам фонджырдӕгыл. Мӕ усы бунты изӕры авд та. Мӕн вӕм бойда дворец планировка шуди, дворец детского творчества, улица Пушкина 8А. Спортӕй архайын сывӕллӕттӕн хъуамӕ хӕсса пайда, уымӕй уӕлдай ма уыдон хъуамӕ тренировкӕтӕм цӕуой райзӕрдӕйӕ ӕмӕ ацы хъуыддагӕн йӕ 90% баст у тренеры профессионализмимӕ. Куыцмӕзты Валерий у фӕлтӕрд тренер. Йӕ цард ӕппыныдзухӕй баст у спортимӕ. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уый архайдта спорты хицӕн хуызтӕй. 2010 азӕй фӕстӕмӕ уый тхэквондойӕ архайын райдыдта Ростовы областы, горӕт Шахтӕйы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард баст у спорты ацы хуызимӕ. Валерий цалдӕр хатты ссис алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты. уӕлахиздзау. Уый у сау роны дыккаг даны хицау. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уый тренерӕй кусын райдыдта спортивон клуб Кумганы. Уый йӕ уӕддӕр зыдта, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕй рыздӕхдзӕн, уый, цӕмӕй йе ппӕт зонындзинӕдтӕ ӕмӕ тыхтӕ радта республикӕйы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Рӕстӕг куыд цыди, афтӕ виступал дӕр кодтон соревнованиты, стӕй тестытӕ мын уыдис. Вот, ми фӕстӕ уым, значит, Ростовский областы город Шахты клуб Кумган райдыдтон кусын тренерӕй, сывӕллӕттимӕ куыстон. Ӕмӕ йӕ ужихӕдын бӕрц нӕ что сӕвзинӕн Ирыстонмӕ мӕ кусӕн нӕхи сывӕллӕттимӕ. Ршиттӕн, значит, мӕ наши мой ршиттӕн сарӕзтон клуб боевых искусств Рухсонгон. Ӕмӕ райдыдтон ӕмбырд кӕнын сывӕллӕтты. Секцимӕ исынц 6 азӕй 13 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты. Уыдон нымӕцы чызджытӕ дӕр. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, тых ӕмӕ фердӕхтӕй чызджытӕ фӕстӕ нӕ зайынц лӕппутӕй. Во-первых, тынг внимательный. Мӕ джасти ноджы куы раппӕлой, уӕд сӕхӕр фестын Наоборот, тынг вообще махмӕ нӕ сывӕллӕттӕ уже курын чемпионтӕй. Ныры рӕстӕджы тренировкӕты сӕйраг нысан у рогӕй змӕлын, реакци тагъд банкъарын ӕмӕ змӕлды коррекци. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хъусдард здахыныл, быхснад ӕмӕ фӕразондзинадыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕй фидӕны алчи чемпион не суыдзӕн, фӕлӕ тренировкӕты рӕстӕджы цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдон сӕ бахъӕудзысты сӕ дарддӕры царды. Ошвиз бурда куыд лӕппутӕн, афтӕ чызджытӕн дӕр у тынг пайда. Уымӕн ӕмӕ растяжка элементта джис, нӕхи возӕм фыццагдӕр дисциплина, боевое искусство, самый главный у скромность, фыццаг ступень. Мӕ уыдӕтты дӕр куыстам зӕджы хъӕуимӕ дӕр нын ис тынг стыр иттӕ ивинад. Ӕмӕ нӕ плантӕ сты, цӕмӕй ужигы босӕттӕ уый сывӕллӕттӕ. Уӕд уый фӕстӕ цӕ кӕнӕм соревновайтӕм, куыд зӕджы хъӕумӕ дӕр, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр, Ростовский область дӕр, мӕ ноджы дарддӕр. Цӕмӕй ӕмбарой, у нас на официальном уровне, то есть аттестация сӕвджысты, на пояса будут сдавать экзамены, все такое, сбуртӕ сӕвджысты, соревновайты тох кӕнджысты. 11-ӕм скъолайы бӕстыхайы тренировкӕтӕ уагъд цӕуынц ӕнӕаргъӕй ӕмӕ ӕрмӕст ахуырадон уагдоны ахуыргӕнинӕгтӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны та тренировкӕтӕн хъӕуы фидын мӕй 1200 сомы. Тренировкӕтӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыд. Фидӕны та фӕнд кӕнынц сӕрмагонд ифтонгад самал кӕнын, фӕлӕ нырма сывӕллӕттӕ тренировкӕ кӕнынц хуымӕтӕг спортивон уӕлӕдарӕсы. Къобосты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Сом комкоммӕ эфиры студийы уазӕг уыдзӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цуциты Азӕмӕт. Эфир райдайдзӕн дыууын иу сахатыл. Цы фарстатӕ уӕ цымыдис кӕны, уыдон раттӕн уыдзӕн мӕнӕ ахӕм номыртыл: 809 30. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕн хъусын кӕнӕм ӕмӕ райсом 9 сахатӕй изӕры 8 сахатмӕ республикӕйы кӕй нӕ уыдзӕн электрон рухс. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.